Hocam kuru öksürüğüm var ama geçmiyor. Ne yapmalıyım? Kuru öksürük aslında ikiye ayrılabilir. 3 haftaya kadar devam eden kuru öksürüklerde çok fazla telaş etmemek lazım. Genellikle bir üst solunum yolu enfeksiyonu devamında olan bir kuru öksürük kalabilir ve bu 3 hafta içerisinde geçer. Yani 3 hafta ile 8 hafta arasında olan öksürüğe subakutu öksürük denir. Ve burada birazcık telaş edilebilir ve uzman bir göğüs hastalıkları uzmanına başvurulabilir ve kuru öksürüğün sebepleri araştırılabilir. 8 haftadan fazla devam eden öksürükler ise kronik öksürük denir. Bu saate kadar hala geçmeyen ve sebebi anlaşılamayan bir öksürük tabii ki bir akciğer kanserinin bulgusu olabilir. Bu da aynı şekilde bir tomografi eşliğinde değerlendirilmesi, bir göğüs cerrahisi uzmanının değerlendirilmesi bu saatten sonra uygun olacaktır.